Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder LS 17 op de Südhemmern Version 6.0. Hammer, oh, ik heff jüst so 'ne sure Mandarine eten un nu, ja. Wat wull ik seggen? Ja, ik will nu, jetzt graad wedder mit de Feereree un so, bün ik nu eerstmal fertig. Un nu geiht dat wieder. Nu will ik eerstmal mien Weideland striegeln, wat ik güstern affohren heff. Oder güstern nich, an den letzten Dag nich, also güstern nich. För jo weer dat letzte Week, glööv ik. Dat is disse Weide een un twee. Kann ik hier dat eerste Mal so 'n Striegel hier utproberen, wo de funktioneert. Dü, dü. Oh, hier miene eerste Ernte bleiht ok. Dat sünd de Felder, de ik denn toeerst anseit heff. Kann man dorvon utgahn, een Dag noch, denn sünd se riep. Ja, so allmählich löppt et an. De letzte Nacht hier sünd de Hölper ja alle weer togange ween un hebbt hier. Fällt dat ein? Is ok so ut. Ja, dor kamen immer so bi't Vörbifohren, segg ik dat immer, dor kamen immer mehr Feller dorto hier, wat ik al ofeernt heff un so. Hier wasst et ok al weer. Dor kann man gor nich gegen kieken, wie dat hier all utenanner geiht, ey. So. Automatisch. Jo. Un dat verfarvt sik nu irgendwie. Ik weet, ik heff dat noch nie daan, dat Striegeln. Ja, kann man beten sehn. Glööv ik. Dat düürt ok wat länger, wa? Tempomat, ja, heff ik op höchste. Ja, denn geiht dat nich so. Wi hebbt dat fröher immer mit 'ne ümgedreihten Egger maakt. Aver dat weer fröher. Dor hebbt wi de Frötenbülten, dor hebbt wi allens mit platt maakt. 21 schient ok al weer riep to ween. Foort opschrieven. So. Ja. Holt. Nich inpacken. Bloots eenfach bloots hooch. Wenn ik bidden dür. Dankeschön. Okay. Jo. Kunn ik so tröten, ik kaam di schon nich in de Quere. Oh mien Gott. Ik glööv, dat is ok ehr wat för 'n Hölper. Dor bruukt man ja Johren. Un ik glööv, mehr as Plögen bringt dat denn seker ok nich. Dong. Dong. So. Ik mutt jüst mal kieken, aver so richtigen Ünnerscheed kann man ok nich sehn, ne? Nee, kann man nich. Oh. Flüggt allerhand Dreck ut, wenn man so kickt, ne? Un de nächste Spoor. Mann, ik heff ja nu tatsächlich woll glöövt, de jaagt di irgendwie mit 20 över oder so. Aver nix. Na ja. Ik heff Glück, ik kunn dat even gau mit een Deel hier even gau afrieten hier. Aver dat kriegt de beiden Stege hier, de krieg ik nich mal in een Deel fertig, wenn ik en Director's Cut maken wöör. Oder ik bruuk mehr PS. Wer weet dat al. Walzen, seggt de dor an, mit en Striegel walzen. Ik kiek jüst. Oh. Na ja, wenn dat dat meent, dat dat Walzen is, denn ja. So 'ne Walze harrn wi fröher ok immer. Dor muss man in Winter immer Water aflaten, sünst kunnst du nächsten Fröhjohr in de Tünne hauen. Nich eenzel, dor hebbt sik denn immer mehr Buern tosamen doon. Un de harrn denn so 'ne Walze, wiel sik dat sünst, dat lohnde sik dat nich, so'n Ding to kopen. bam, bam. So. Un stopp. Entschuldigung, ik will mal wat kieken hier. Dok, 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 dok. Dor. Wachstum. Dor kann man aver nich veel sehn. Violett is ofeerntet. Ach so. Hier bi 33, ik heff Schiete baut. Dor wull ik wat anners sehn, dor heff ik mittendrin ümstellt. Dorüm lett dat dor so blööd. Un 21, wat mit Dateien? Also, dat is ofeerntet. 21, 23. 19 is riep. 28 is riep, 30 is riep, 31 is riep. Oh, 36 is ok al weer riep. Wie kann dat denn? Wie heff ik denn dat Wachstum stahn? Steiht doch op langsam un denn geiht dat so gau. Oh. Well hett seggt, dat du anholen sust? Mann. Aver vandaag kaam ik gor nich to'n Ernten, wenn ik ehrlich bün. Ik heff so veel. Ik mutt dat hier striegeln, denn mutt ik op de beiden Weiden mutt Dünger op. Un denn heff ik noch een, twee, dree, veer, fief, sess, söven, acht, negen, negen Feller, de ik noch mit Flüssigdünger bearbeiden mutt. Dat kann ja wat worrn. Kann man dor wat sehn, dat sik dor wat dreiht? Oh ja. Kann man sehn. Twee von disse hier Federn hier kunn ik woll bruken för miene Hängematte. Ik heff dor zwar gode an, aver de leiern immer so gau ut. Na ja, so, leve Lüüd. Un wenn ji nu weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo doch bitte den nächsten Deel an. Ik striegel jetzt mal hier de Weide 1 un Weide 2 to Enne. Un mal sehn, wat denn passeert. Denn mööt wi düngen. Ja. Na ja, so, ik wünsch jo wat. Bit dorhen, winke.